आज de zedi khwa yu liso du shu be pute liso zi go jo khwa bi besin ni ma do de le she chama gflango golin yu du shu de nalun du ile Anyu dushina ni kaju jisukul so wakuhim de anu le do shazo de lejuku bi bama de chama gflango awa potome machabu lu phu kaju khakwa jwama jisukul so wakuhim de na ni anu le do shazo le pekwa lejuku awa tuli le junama asabuda haliso ich tsnu ronye nitun tsnu ko chu hamati tsu ni bi liso jisukul so ich ngwa yonye nitun tsnu ko chu hamasa tsnyata le do sa se le juka mangalo awati to ko ha shi tsu ku da jisu ku zu wa ko hin de ta ni za byu kwa momate goti he ni kwa kaju ka tsuva yiloli asa tsuva so mode le jumag kama ngalo bi pelo guma kwa kaju jisu ku zu wa ko hin sheta ma wajuti manani anunuta asa tsushivu nitigo ngalo besin honli la nye party council he nye kwa wachuti mama de nye bafaka ma ngawa amun dun sati ku kwa ti khwa ni zabu chomo besin shivuti mama yish kalama ngalo amuti mama na ni anunle do shazo kwa bi kwa shuji nama idolama ngawa gowa kaju khagwa tiaso ti yuli bedman ni tele halu chunyi ma ju tia chama nye jalo dudu su wiza nga mi siasa do jwango anunle do shazo ni hali yilanga se nganya li yupyu langa se ashi jugu junga se bi khete kaju khagwa tiaso ti yuli belo kaju khade liso buliti to ko halits nyu ko tha teta mangawa kaju khade ti mama te nama me khwa diate zupa chovu de photi to ngwa ha phe ayeti kha gesen dita mangawa khatum diama kwa vude yusuna ni liyu ngawa liyu kwa ju ti yumana ni yamupa nyu yuna ni khache sa yuna ni jashe liyu na ni khpadavo ngawa ngawnyene dushina ni timaka chading haswa lana makwa leshe dushe chama gflango ajse khokhwatia